Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Aziya 29 tarík, 6 mac, 2021, añí Nur Fattarkilla, ónorare Rohingya MCN ottú foila cúrur mazé. Dosu, Dosuye presulla dua goijjé en hoódde. Ar ukil ókkololla yó hás goríyore. Saik Kemruni hoódde eçé 40 zon fulicottú faiyé hoódde koruna biyaram. Katamruni hoódde héçe maramari diyóre 30 zon moijjé en hoódde militari. ICJ r kissú hotábattára ókkol ziyán muúntu aiyér de héçe zorurot foré. UN or kissú hotábattára ziyánor mazé niki Bormar uore, Bormar militarir uore, dase kissú sap dibo, halotor uore buziyóre zikká zaariya. Tóile iín óilde aziyar hotá. Yar age di feçai ónora ze ziyán sai faro yían saiba, zeddúr lob faiyóri, eddúr saiba deri, zeddúr foijjonto hoi fari. Dosu hoódde Aung San Suu Kyi re hoódde riya. Dosure tiya hoi, nauzubillah. Dosure dase saikot tuille de eçé 1 gónta foijjonto hotá hoibolla buliyóre ejazot diyé hon loi, céni ókkol, céni mane ukil ókkol loiyóre gónta foijjonto hotá hoibolla ejazot diyé. Toi ítara gónta 9:30 baze goille, 11:30 baze, 9 baze neille. Baki 10:30 baze, 9 baze neille, 1 gónta foijjonto ejazot diyé, héçe beci hotá hoi faijje, mamalar hotá bout hoiye, ar ukil ókkololla bec gorí dua gore, decóitta ókkolore hoódde ki, tuáñra moutottú baso, cisibare, koruna biyaramottú basibálla buliyóre ziyán gorá foré, yían tuáñra decóitta ókkol, tuáñrar zetót ehón hoóiya nái, tuáñrar nizor gá nize ógiyógoi, siyañijja ógiyógoi, tuáñrar decóitta ókkole dase, ze ziyántu faro, yíantu baso. Yían toratori híba yí awáingor bútore decóittare golai felaibo. Kiyá support eçe faile ma íbar ore Britishot ziba Oxfordot asé híba fade. Decóittattú support gora foribo foila cúrur mazé. Hé support añárar maincé support yían loi no zanonor doriya bonna igán agottí aái zagói. Support honnán loi no zane de, ítalla ekká hotá hoóbar reng hoi fela de, tala bonna igán agottí aái zagói. Lekin ziyolottú nize udda no sure, hoódde añí decóittalla dua gorír, hone dua goré so. Toi añí decóittalla dua gorír, tuáñra ahásanor sáñte soli faro fán, tuáñra nizoré nize control raikkó, ar dase koruna biyaramottú basi táikko. Céni ókkolore, ukil ókkolore ín óiye hoiya. Yar baade hoódde Saik Kemruni hoódde héçe lese zo tuerazi pulis. Mane ki Saik Kemruni hoódde yíanor mazé 40 zonor uore biyaram óiye lob fagiyé. Biyaram 40 zonor uore biyaram ói lob fagiyé biyaram. Koruna biyaram. Pulic ókkolottú hoódde eri. Ei, aiccén tongo gola ókkolore eri dedde uá, ziyól hánar manúic eri dedde, héne tarare eri di feler. Yar baade Katamruni hoódde eçe thaipui óiyore 30 zon moijjé. Thaipui óiyore 30 zon moijjé. Itarar manúic, itarar manúic no. Militarir manúic moijjé de. Yíanor uore kiyal goríyore, honnánor uore en hoilé, manúic mora dóra ódde yíanor uore kiyal gorí Bormar. Astiringen nelaiye ICJ torfótti. Ehón pressure hoçé dibo ICJ ye ót no far, iín lehál diyé de. Pressure hoçé dibo ICJ ye ót no far. Statement lekí raikké, juab hoçé felaibo de yían hoi no far, dua government honnúa ót no far de, endilla ari. Tóile ICJ ye hoódde muúnti decóittar átot zottót aste aste, aste aste dire aste military, fulicor átot, decóitta am maincór átot, gundar átot, bála maincór átot, bonduk zettót forer goi, tóile decór mazé hálot gom no táibo. Hámaka óibo. Seder beder óibo. Toi Saik Kaunsi olaye helikaptalo maribóu, ítarattú bol asé, bonduk asé, en hoiyóre. Toi ítara hó hó guzoribóu. Akérottú dúaiyóre beggúnoré loi zaibói. Toi ítara bicí sinta gorér, ítarar statementor mazé yó de asé, cisín hotábattar mazé leikké, bicí Amerikar embasir torfóttu yó bicí de asé, Bormalla buliyóre bura ara de asé lekáleki ókkol goijjé de asé. UN ofise hoódde Myanmaror militariye Myanmaror militariye bicí manúic ókkol maramari burai goríbou de asé. UN officially ofisottú hoódde. Toi bicí bicí manúic ókkolóre maribóu, ítara dec sóoler en hoibóu. Dec sóoler en hoibóu, kiyá ín age óigiyoi de uá. Héinle aró bicí kessú ókkol goríbou, añárar dec añára nosóltam né en hoibóu. Toi híyanor mazé Amerikar embasiye hoódde, zodi se tuáñra ezzon loi ezzon hoijja bazaiyóre mamalaré doóñr gorí felodde óile, nizoré nize nosóolodde óile, muúnti tuáñra decóitta manúic bicí naháiyoré moribár, hái nofariyóre moribóu de bicí asé. Decóitta manúic, baki ín zane dó. Toi éçe honó añára neeli, añára neeli aigiyé de tola, tairensa mairensa ar ki nái. Forok nái. Alattú soledde re ekúti eriya. Toi UN or officially iye de tót mazé habos ekkán nelaiyé, Bormat maramari óibo de yían, yíanoré Amerikar embassy ye de asé thok hengoriyóre mumikká loigiyé. Bekkín or ham, morgín hou ham. Bekkín or ham. Morgánor de yían dahá no zar de, añára uggúa 10 lak zibá eçé kemot fori táikki, ibár honó ekkán zu dahá no zar. Ibáre zodi se ekkán honó ekkán zu huníkiye gorér dóiyaile yó ar duizone tábbani mariyóre ceththa gorí fele kiyá refuji banon, baron, ítarar ham. Toi ítara zodi se homai félar dóile tarallá háçer niya. Hétolla refuji banon, refuji ire de asé baron, faisala nogoron, duli duli boi tákon. Januarir mazé, Disemboror mazé hísab fanelai diyóre, iín ciyar goré de héndilla uá. Disemboror mazé hísab fanelai dibou. Toi abar Januari aá foribó 2-3 mac aní baade. Toi hísab fan saiyóre duniyair maincóre hísab fan tulí don, híntu íba arang banon. Íba ham kiliyar nogoré. Ar hodún faile bái, iínoré kiccú ham goré dé. Lekin ehón añárar ham loddiya táigiyoi, duniyair ham soler en hoilé, tóile buzó, nizoré nizottú strong banonnán hoddúr zorurot de yían buzó. Nizoré nizottú powerful banon hoddúr zorurot de yían nize buzó ebar. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.